Ñe'ẽjoapi sábado rehegua. Ha sábado jave hína Jesús ohasa kogaty apytére ha hemimbo'ekuéra oñepyrũ ojykýi pe trigo'a. Umi fariséo he'ijeyjey, Ma'ẽmína, mba'éicha piko ojapo hikuái sábadope ndaikatúiva ojejapo. Jesús he'i ichupekuéra. Napemoñe'ẽiva piko mba'épa ojejapova'ekue David ojechavaíramo guare ha iñembyahýi, ha'e ha umi oĩva hendive. Mba'éichapa oike Tupã rógape oĩrõ guare Abiatar pa'i ruvicha guasúramo ha ho'u umi mbujape Tupãme g̃uarã oñemboykéva ha ndo'uiva'erã ndaha'éiva pa'i, ha ome'ẽ avei umi oĩva hendivépe. Jesús he'i jey jey ichupekuéra, Pe sábado niko yvypóra ñemoĩngue ha yvypóra ndaha'éi sábado poguýpe g̃uarã. Upéva rehe pe yvypóraicha ouva'ekue yvy ári avei niko sábado jára.